diulata di baga sa partikyanon. Nunga uli jala marca lasro hata meriaya hita di baga sa partikyanon amang boru. Marsi hideho dinaro ima helanami do boru nami pasahato sulang pahopu pasahato batu ni sulang nagok marupuk kami hula-hula ima marga pajaitan. Di selani amang boru rodo hamison pasahaton ima ulos pasamot. Unga uli jala las rohanami di baga sa tangiang dohami pasahatot to amu amang boru. Asa tinggang getok tujuh lano di ramoti tuhak kamuna anjat matok tujuh lano amang baru jala hipas-hipas sekacang nyumur hamuna tong rosongon uloson no pasahaton nami tu hamuna ulos nagajang soinang ulos sitoro rabu asa dohon nami matong amang baru songon hatay na matua tiu ait ni sumur gajang ait ni bodar. Sa si kajang yumur mahu marsogot tado na mamang boru pairing di pahopku sahat tuna marini saham matong nono duku pasahat tami ulos otu hamu amang boru las marohata jala tu hatta ma nama dongani asap sah ni solu sahat tinogo tu tigaras leleng matok kita mangolu amang boru jala horas-horas saya tetap mahita di paso-paso. Di sana ni pandina baik kamu ada ho partusi. Ikan di ketuluhan ida. Ulos pacamoton, ulos nauli sikat yang rabuo. Pasahatok kumaduho lai sila sabot, pasahatok kumaduho ito binarihon. Bagi doa tutuhan, marhite-hite ulas pacamoton. Anggiat may basibas dala orang-orang, dala pengkek sorma dua hitaon. Anak bidung agabe yang aku, moruk bidung agabe baru mainmu. Masih ajuang kita di akar hurang, pature hita di akar hurang pejang. Tapasirin mabasali siya, kaulah mahorong nasiya. Baru ama bora security asa sima pakoma ubalu mapacalongan firma tadi yang udah mamang koru nami saya lucu-lucu mari yang akan aku ngomong ulos na uli sigat yang rapuh jaloma amang horas